kinabuhi ni San Francisco. An Transitus, pagbalhin ni Francisco tikang han kalibutanan nga kinabuhi ngadto hin waray katapusan nga himaya. Ha aton pa, inin aton mga pag-ampo, usa nga pagsaurog ngan kan Francisco pakakab-ot hin waray katubtoban nga kinabuhi, ug pagsaurog gihapon it aton kalugaringon nga pangilal-an nga Fransiskano ug aton tinguha pagpadayon pagtubo dida hit espiritu ni San Francisco. Masiuna nga awit. I dreamt one night when I was alone inside a room with nightly songs. I heard a voice asking me whom to serve, myself or the Most High. The dream, the dream is haunting me. It's pursuing me everywhere. The dream makes it clear as I journey to Him. Make it my song to the Lord. I see the world all coming to me. I ask myself, but why after me? I am the sinner, the sparrow of God, nothing to give God or man. The dream, the dream is haunting me, is pursuing me everywhere. The dream makes it clear as I journey to Him. Make it my song to the Lord. And then a lady came into my life, telling me that joy is in being poor. When I am empty of worldly cares, I'll be rich with heavenly grace. The dream, the dream is haunting me, is pursuing me everywhere. The dream dawns now clear as I journey to you. Make it my song to you, Lord. Mga hinigugma nga kabugtoan, an aton bugto hi Francisco, nag-inom pagsunod kan Jesucristo nga ginsakit ha krus. An lamrag han iya kinabuhi. Yana nga higayon, gintatawag kita niya pag-angkon hini nga iya panlantaw ug sugad han iba nga nagdayaw hin waray makakatupong nga hadi, pagpasambag ug pagpakilala kan Cristo ngadto han ngatanan nga katawhan. Tikang kita ini nga aton pagsaurog. Ha ngaran han Amay, ug han Anak, ug han Espiritu Santo. Amen. An kalinaw maada unta ha iyo. Maada. Kablasod nga tawo, Francisco de Assisi, kan kanay kamatayon aton pinanmamalandong dida hini nga aton pag-ampo. Han harani na an katapusan nga adlaw ni Francisco dinhi ha kalibutan, nagsiring hiya han iya mga kabugtoan. Pagkita niyo nga madangat na an akon katapusan nga mga gudlo, igbutang ako niyo nga waray panapton ha tuna, ug pabay-i nga nahigda dida hito nga dapit, tikang hit akon kamatay ha sakob hin panahon nga masugad hin kaiha hin pagbaktas hin hinay-hinay hin kaharayo nga usa ka milya. Magsusurusanlo kita hin pag-ampo hin pagdayaw sa Dios. Santos ka, Ginoo, usa la nga Dios, ug ha imo mga binuhatan waray sugad kadarayawon. Makusog ka han ngatanan, diri ka hitutupngan. Ikaw an ihataasi, makagarahom ka han ngatanan. Ikaw an santos nga Amay, Hadi ha langit ug tuna, tutulo nga persona, dida hin usa la nga Dios. Ginoo nga Dios, lukop hin kamaupay, waray sugad kamaupay. Ginoo nga Dios, buhi ug tinuod. Ihataasi, makagarahom han ngatanan, puno hin kamaupay nga Dios. Nagdadayaw kami ha imo kay ikaw amon Dios. Nagdadayaw kami ha imo tungod han damo nga mga paagi han imo pagpasabot ha imo kalugaringon, ha amon dida han darayawon nga imo mga hinimuan. Kundi labaw han ngatanan, nagdadayaw kami ha imo tungod han imo pakig-usa ha amon dida kan Jesu-Cristo, tungod han iya kamatay ha krus, nahimo hiya para ha amon nga imo pulong hin paglaom ug kinabuhi. An imo pulong nga paglaom, bag-o nga katikangan, nakaaghad kan Francisco pagkakaw hin utro tikang han agbon han waray katuman niya nga mga inog. An imo pulong nga kinabuhi nakapakita kan Francisco han imo larang han kada hitabo han iya kinabuhi, waray bisan kamatayon in nakapabigtas han iya paghiusa ha imo. Lugod, iya ginkarawat an kamatayon nga iya bugto. Aton ngatanan pangadion an pag-ampo para han bug-os nga order. Makagarahom, waray katapusan, tubtob ug maluloy-on nga Ginoo, tagi kami bisan ha amon mga kakurian nga bubuhaton namon para ha imo. An angay namon buhaton nga makakalipay ha imo, an amon malinis ug malamrag nga mga panhunahuna, ha kadagaan han paso han Espiritu Santo. Makasunod kami han yapak han imo Anak, nga amon Ginoong Jesu-Cristo, ug himoa an amon dalan ngadto ha imo, nga gihataasi pinaagi han imo grasya, ikaw nga nag-uukoy dida han hingpit ug han pagkausan han Santisima Trinidad. Darayawon nga Ginoo, makagarahom ngatanan, yana ug ha kadayunan. Dida han katapusan nga mga adlaw han iya kinabuhi, han harani na hi Francisco han iya kamatayon, panagaang an iya tinguha hin pagsubli, han iya gintikangan, ha ubos kaupay nga hunahuna, ug bisan kon kinugnan na an iya paggios, tungod kanan mga magtarambal sagdon, nagsiring pa gihapon hiya. Kabugtoan, pagtikang kita pagserbi han Ginoo nga Dios yana, kay ngada yana nga mga takna, gutiay pa la ug waray pa gud naton inuunhanan. Ha otro nga higayon, nagtatalinguha hiya pagkadto ug pagserbi han mga sanlahon, sugad han iya ginbuhat han ginikangan nga mga adlaw han iya bag-o nga kinabuhi. Hito nga mga takna, nagtikadugang an iya sakit, ug haros maimod an iya kusog, nga diri na ngani hiya hapit makagkiwa han iya kalugaringon. Iya ginhangyo hi Brother Elias nga dad-on hiya pagbalik ngadto ha Assisi, kanan Dios adto pagburut-an, nga mahangadto hiya ha langit tikang ha Assisi, diin an hibabaroan an mga langitnon nga mga butang nga ginhatag ha iya ha syahan nga higayon, didto ha Saint Mary han Porciuncula. Tinuod nga santos ini nga dapit, ug puroy-anan han Ginoo. Dinhi, kon diri pa kami damo, gindungan kami han kiyataasi. Dinhi iya ginpalamrag an mga kasingkasing han mga kablas, pinaagi han lamrag han iya kinaadman. Han pagkikaraot na hin duro han iya sakit, gintawag ni Francisco an mga kabugtoan nga nakadto ug iya ginbendisyonan an kada usa, sugad han paghatag hito ha iya tikang ha igbaw, sugad han pagbendisyon ni Jacob han iya mga anak. Samtang hi Brother Elias nakadto han iya wala nga kagiliran, ug an iba natukdaw nga nag-aalirong. Igintungbaw ni Francisco an iya tuo nga kamot han iya wala, ngan idapat an iya tuo nga kamot dida han ulo ni Brother Elias. Ug kay diri man ini iya nakita, nagsiring hiya, "Hin-o it akon ginkakaptan hit akon tuo nga kamot?" Binaton hira. Dida hini bumaton ni Francisco, "Amo it an akon karuyag, ug ikaw an akon ginbebendisyonan labaw han ngatanan, ug pinaagi han ngatanan, ug sugad nga ginpaduklag han kiyataasi an akon mga kabugtoan ug mga anak dida han imo kamot, akon hira ginbebendisyonan dida han imo ug pinaagi han imo. May-ada unta bahin han premyo han mga magtadong nga igsalin para ha imo." Hini nga takna hi Francisco, nakadto pa hiya nag-umoy han palasyo han obispo han Assisi. Iya ginhangyo an mga kabugtoan nga dad-on hiya hin kadagmitan ngadto ha lugar han Saint Mary han Porciuncula. Kay nagpanaad hiya nga iya itutubyan an iya kalag ngadto han Ginoo. Didto hito nga lugar, diin didto hiya syahan nahibaro han hingpit nga kamatuoran. Ha ira paglakat ngadto ha Porciuncula, iya ginhangyo an mga brothers nga umukoy anay ug iya ginbendisyonan an syudad han Assisi. Bye-bye. Yana aton dadad-on an simbol han aton Seraphic Father ngadto ha sakob han simbahan. Pinaagi han aton pagprosesyon. Pag-abot ngadto ha sakob han simbahan, an simbolo ni San Francisco ibubutang ha butnga. An matag usa makadto ha iya tagsa-tagsa nga Suka. Kabuhi. man hiya auto. Gindagat hiya, gindagat. Paypay. Ano ini? Paypay. Ano kamo paypay? Ay, ko paypay liwat. Sige. Siring la kon. Adi ko tim luyo. Sasag na la. Hi San Francisco, bisan pa dida han iya ginaantos nga kabuhian han iya sakit ha lawas, nagdayeg pa hiya han Ginoo nga puno hin kalipay ha iya lawas ug kalag. Ug nagsiring hiya han iya mga kaupdanan, Tungod nga diri na maiha, mamamatay na ako. Pakadia ha akon harani hi Brother Angelo ug Brother Leo, ug ngan pakantaha an Canticle of Brother San, ug dayawon an bugto han kamatayon para ha akon. An duha, hi Brother Angelo ug Brother Leo, umabot ha gilid ni San Francisco. Pareho ginpupugngan an ira mga luha, ug ira gin-awit an Canticle of Brother San. Ha katapusan nga estansa, iya pa gindungan hin pira ka berso para han Sister Death. Aton yana kantahon an Canticle of Brother San. Ha usa pa ka higayon, mga kabugtoan, sabat kamo ha akon pag-awit han Canticle of Brother San ha dako nga tingog. Pagkalingkod, hangin. Pagdara han hangin. Kon naginhawa kita hini nga hangin, maaram kita nga buhi, buhi kita. Iton hangin, amon gininhawa hin kinabuhi. Iton hangin, diri hinkikit-an ug nagkaguom han kusog nga ginagamit han Dios nga naghimo ha aton. Pagbuga hin kinabuhi nganhi ha aton. Waray makamatupo nga espiritu, kankanay tingog amon hinbabatian ha kalahanginan. Kankanay gahom amon ginabat dida hin makusog nga bagyo. Himoa nga iton imo gininhawa makahatag hin bag-o nga kinabuhi ha amon ug hin bug-os nga kalibutan. Praise my Lord for brother me, his breath surrounds the earth. Be praised, my Lord, for sister Mother, praise the Bible. Hallelujah, strike the heart and sing. tubig, ngan kon waray ini, an ngatanan nga buhi masusugad hin mahawan nga katunaan. Mamara, nagugutak ug bagti. Kadi ha akon, ngan tatagan ko ikaw hin buhi nga tubig, ngan diri ka na uuhawon hin utro. Yana nga adlaw, mag-ampo kita nga iton aton kauhaw para hin mag-upay ngan hin kamatuoran, mabuhi kanunay nga dahil katumanan an matanom nga aton nauuhawan. Yana nga adlaw, aton ginsasaurog iton aton kauhaw hin kalinaw. Kalinaw dida ha aton mga kasingkasing, kalinaw hin aton nasod, kalinaw hin bug-os nga kalibutan, ngadto hin aton Ginoo. Praise my Lord, for God the Father, His face illumines light, and He is fair and great and mighty, glorious, bold and strong. Kalayo. Iton kalayo nagpapasabot nga may-ada Dios. Gintutugway han Dios an mga Israelitas pinaagi hin daw harigi nga kalayo kon gab-i. Iton kalayo tigaman hin Espiritu, an Espiritu han Ginoo. Mag-aampo kita nga iton kalayo hini nga langitnon nga Espiritu mabag-o dida hin aton mga kasingkasing. Basi kita makatag hin dagaa, kapait ug kinabuhi ngadto hin aton igkasitawo. Praise my Lord, for thou the earth is the miracle of yours. With the Lord our spirit and made of nature praise the Lord. Let all our blessing, I will make the dawn is given to man to praise his Lord, as long as he shall pray. Tuna. Tikang han kamaiha na nga panahon, an kalibutan igintanding hin babayi. Inabot han katawhan nga an kalibutan nakakahatag hin kinabuhi, nahatag hin kabaskog han tawo ug mapinuang. Unob it aton paghisumpay ngada hin kalibutan. Kalibutan nga daw iroy han kankanay sa bakan, matikang it ngatanan nga kinabuhi binabalikan. Nabubuhi kita tungod hin mga bunga hin kalibutan. Ha iya kapatagan kita, pagkakaraglagan ug pag-uugyag, pagsisihigugmaay ug pag-aalayo, pagmamartsa ug pagsasaurog. Mag-ampo kita nga makalabos-labos kita dinhi hini nga kalibutan, nga aton isabutan it ila kinaadman. Dida hit kada dahon, mga bato, ug mga kapatagan, ngan manimangko ha iya hin malumo nga pagtahod. Yana nga adlaw, hinumdom kita an aton kabugtoan nga nagpabalhas pagbungkag han tuna, basi kita magpakakaon. Hinumduman ta aton mga ginbawian hin urukyan tungod han kanan iba hin halot-halot nga batasan. Aton bubuhion ha aton pagdumdom adton nanalinguha nga magpabilin hin maupay nga ngatanan han mga paghimo ha aton dida hin matambok ug magkalain-lain nga mga regalo han kalibutan. Now be praised and blessed, my Lord, in this canticle. kamatayon, hain imo lara? Pero salamat ngadto han Ginoo, nga amo an naghatag han kadaugan, pinaagi han aton Ginoo Hesukristo. Hiya namatay ha krus, ug hiya nabanhaw liwat dida ha krus. Han San Francisco, harani ay nga pagtinga, hiya mismo tubtob han iya akos ha kusog. Iya pa ginsambit an Salmo ni David, an Salmo 142. I cried to the Lord with one voice. With my voice I made supplication to the Lord. In his sight I pour out my prayer, and before him I declared my trouble. When my spirit failed me, then you surely knew my path. In this way, wherein I walk, they have hidden a snare for me. I looked on my right hand, and behold, and there was no one that would know me. Flight has failed me, and there was no one that has regard to my soul. I cried to the Lord, I said, "You are my hope, my portion in the land of the living. Attend to my supplication, for I am brought low indeed. Deliver me from my persecutors, for they are stronger than me. Bring my soul out of prison, that I may praise your name. The just wait for me until you reward me." Kahuman hini, paghagos hin pira ka adlaw, pag-abat niya nga miarabot na an takna han iya kamatayon, iya gintawag pagtirok an mga kabugtoan. Iya ginpagaruan an ira kasubo tungod han iya tidaraon nga kamatayon. Hugot na an pagtuo, an harani na an katapusan. Usa han mga kabugtoan nga pinaura kaupay ni Francisco, in nagpadangat ha iya ini nga mga pulong. Amay, an imo mga anak waray na yana amay. Hinumdumi ini nga mga ino nimo nga mga anak nga imo yana tatalingdan. Pasayloa hira han ngatanan nga ira kasaypanan. An santos nagsiring ha iya, Akon ginpapasaylo it akon kabugtoan, maanhi man o waray, ngatanan hira nga mga sala ug kasaypanan, nga tubtob hit akon nahihimo, gintatalwas ko hira. Hingyap ko nga ipasabot ko ini ha ira para ha akon. Puno hin kinatag-anak nga gugma hi Brother Francisco. Nagtikang paghimangraw ngadto han iya kabugtoan, mahitungod han kanan Dios gugma. Kamapailubon ug kakablasan sugad nga ngatanan iya nahipati na ha iya mga hunahuna. Iya hinumduman an ngatanan nga siring ha iya han Ginoo ha masayunay ug dayag nga paagi, ug iginsurat ini ni Brother Angelo. Sugad hini nga paagi an paghatag hin kadasig ha akon han Ginoo, Brother Francisco, susuga an dalan hin kinabuhi nga puno hin paghinulsol ug pagbasol han nakadaako han sala. An pagkita pa la hin sadlaon in harapit makapasuka ha akon hin waray haros kundi an Ginoo ngahaw an nagtugway ha akon ngadto hin pakig-urusa ha ira. An anay harapit makapasuka ha akon amo an nahimo nga surot hin espirituhanon ug lawasnon nga kadasig para ha akon. Kahuman hito, waray na ako maghulat hin maiha san-o bumaya ha kalibutan. Mapasalamaton ngan maginahuron an mga kabugtoan. Nanuhog an mga makaramdok nga binuhat han Ginoo dida ha ira. Magsihigugmaay hira. Magigin tangkod han santos nga kakablasan han masinultanon han Santos Katoliko nga Simbahan, nga magigin tigaman han iya bendisyon ngan han ira ginsaaran. Dida hini an kalag ni Francisco nalipay ug nagsiring hiya. Kamatayon, hain ka na, kamatayon? Kuhaa na ako. Yana aton babasahon an Ebanghelyo, an naghangyo nga Ebanghelyo nga ginsurat ni San Juan. Basahon tikang ha mga linya. An Ginoo maada ha iyo. Ngan maada man ha imo. Pagbasa tikang Santos nga Ebanghelyo sumala kan San Juan. Paghimayaon ikaw, Ginoo. Bisperas naton piyesta han paglabay, Maaram nga Jesus, nga imo butngan iyatakna hin pagbayad han kalibutan ngan hin pagkadto ha lamay. Dayuday ginhigugma niya an iya mga sakop dinhi ha kalibutan, ngan ginhigugma niya hira tungtungod ha katapusan. Tarangka ha paghihapon hi Jesus ngan an iya mga tinun-an. Gin-aram na han yawa nga magliliho kan Jesus hi Judas nga anak ni Simon Iscariote. Maaram hi Jesus nga ipinugyan ha iya han Amay an bug-os nga gahom, ngan maaram hiya nga tikang hiya han Dios, ngan tikadto na hiya sa Dios. Sanglit binmuhat hi Jesus, ngan maglubas han iya bawbaw nga bayo, ngan magbagkos hin tuwalya. Inmipis hiya hin tubig ngada han palanggana, ngan nagtikang hin panmusa an mga tiil han iya mga tinun-an, ngan ginpahiran hin tuwalya nga iya iginbagkos. Ginmarani kan Simon Pedro nga nagsiring ha iya, "Ginoo, mamumusa ka ba han akon mga tiil?" Nagbaton hi Jesus ha iya, "Diri ka pa maaram yana kon ano an akon ginbubuhat, kundi hibabaroan mo ini hunahuna." Nagsiring hi Pedro, "Diri gud ako matugot nga mamusa ka han akon mga tiil." Nagbaton hi Jesus, "Kon diri ako mamusa han imo mga tiil, diri ka na magigin tinun-an ko." Nagbaton hi Simon Pedro, "Kon amo man ini, Ginoo, diri la an akon mga tiil, kundi lakip liwat han paghugas han akon mga kamot ngan ulo." Nagsiring hi Jesus, "An human ako marigos, malinis na an iya bug-os nga lawas. Sanglit diri na kinahanglan maghugas pa ha iya nga ahaw, kundi an iya mga tiil na la. Malinis na kamo, kundi diri ngatanan." Maaram hi Jesus kon hin-o an magliliho ha iya, sanglit nagsiring hiya, "Malinis na kamo, kundi diri ngatanan." Katapos niya pamusa an ira mga tiil, nagsul-ot na liwat hi Jesus han iya bawbaw nga bayo, ngan binmalik ha iya lingkuran ha lamisa. Nagpakiana hiya, "Nasayod ba kamo han ginbuhat ko ha iyo? Natawag kamo ha akon nga Magturutdo ngan Ginoo, ngan may kamatuoran, kay amo gud ito ako. Sanglit kon ako, ako nga iyo Ginoo ngan Magturutdo, namusa han iyo mga tiil, angay man liwat kamo maghiparupamusa han iyo mga tiil. Gintagan ko kamo hin susubaranan basi sugaron niyo in pagbuhat han ginbuhat ko ha iyo. Susumatan ta kamo hin tinuod, waray ulipon nga labaw pa han iya agaron. Waray sinugo nga labaw han nagsugo ha iya. Yana maaram na kamo hini nga kamatuoran. Palaran kamo kon buhaton ini niyo." An Ebanghelyo han Ginoo. Dayawon ka, Kristo. Sa paglilingkod anay Father Yen, Reverend Sisters, and different religious communities, an aton sponsor yana, an Infanta, aton nga pakpakan. May-ada aton yana pagpinagtiso. Ano, kay ti, an pagkaubos nga kaigbaw. Ano sa talaga yan? So, congratulations, ano. Ha aton pagdumdom han kamatayon ni Saint Francis, an aton Seraphic Father. Kon aton baga masusunson an istorya nga tikang pa didto ubos nganhi, ano. So, bisan hiya binmaya han kalibutan, naghabilin hiya hin paglaom, di ba? Nagbilin hiya hin paglaom ha aton ngatanan. Paglaom nga nagpapadayon tubtob ngada yana. Ngan yana kita nagsasaurog han tuig han paglaom. The year of hope. Ano, Saint Francis had journeyed his life with hope to eternal glory. Hi kita, nagpapadayon pa hini nga aton journey to eternal glory. Nga ini nga aton paglalakaton, masangpot unta naton an nahimutangan yana ni San Francisco. Ito hiya, kabugtoan ni Jesucristo, kon aton susundon an iya siring dida kanina, an iya mga yapak, susundon an iya mga steps an iya kinabuhi nga aton ginpapaningkamutan hin pag-imbibe dinhi ha aton adlaw-adlaw nga kinabuhi, bisan usahay makuri. Ano? Hin ha aton pamalandong, ano, dida hini nga aton pagsaurog han tuig han paglaom, hini nga aton pagsaurog han Transitus, an Year of Hope, ano? And there are four virtues that were being practiced by Saint Francis, and we can also practice this. Ano? Siyahan, the virtue of humility. Di ba? The virtue of humility. He humbled himself before God, before his parents, and before the people of God. Ano? Hala, kadto kami ha Roma, ano, han didto kami ha Basilica of Saint John Lateran, ano, han pagkabalik na namon, we saw the monument of Saint Francis. Nagkadi Monsignor Gilbert ha amon luyo, ngan nagpakiana kami, "Monsignor, kay ano nga may-ada man ni Saint Francis image facing the Basilica of Saint John Lateran?" Kahuman niya siring, tungod kay dinhi nga lugar, dida iginhatag ni San Francisco an Franciscan Rule ngadto han Santo Papa hadto nga mga panahon. Nasiring kami, hin-o adton Santo Papa? I think it was Pope Leo XIII, ano? An paghatag niya han kuan, han rule, Franciscan rule, nga nakanan iya pagpaubos atubangan han Santo Papa, pagpaubos atubangan han katawhan, nga he left his life, his, sidngon naton, riko nga kinabuhi, ano, buhom nga kinabuhi, abunda nga kinabuhi, with all humility, he embraced the life of being poor. He embraced the life of, sidngon naton, nothing han material things, but everything before the Lord. He had nothing about material things, but he had everything before the Lord. Ikaduha, the virtue of offering of oneself. To offer ourselves to the Lord. Saint Francis entrusted himself to the Lord. Nagpakiana ngani kami hadto kan kuan, kan Monsignor Gilbert. Monsignor, kon natigamnan kon diin nga tungod iginpresentar ni San Francisco an Franciscan rule, diin man nga tungod hiya naghubo? Nasiring nga, "Akiambot adto, kay waray adto dinhi." Ano? Diin man hiya naghubo, kay naghubo hiya. Ginhubo an ngatanan nga nakada ha iya, di ba? Nga ginhatag niya ngadto han iya tatay. Ginhatag niya kuno iya tatay, and he entrusted everything to the Lord, offering himself to the Lord. Ano man an mga pulong ni San Francisco, sige daw. Han iya paghukas han iya bado, han ngatanan nga nakada ha iya, ginhatag kan iya tatay, Saint Francis was able to say, "Lord, what do you want me to do?" Amo ito an mga pulong. He stripped everything and he gave everything to his father and he said, "Lord, what do you want me to do?" Kon hadto nga mga panahon nasiring hiya, "Lord, this is I wanted to do." Dida han iya pagkuha han ngatanan, he said, "Lord, what do you want me to do?" Offering everything to the Lord. Makasiring kita nga ha iya paglakat ha iya pamilya, ano, God provided everything for him. He provided everything. Sanglit, when we offer to the Lord everything, kabugtoan ko ni Jesucristo, ano, mga Franciscano, God will continue to provide for all of us. Because He loves us so much, He will never abandon us. Basta aada an paningkamot han tawo, Ada an paniguro han tawo, God will not abandon him, God will not abandon her. Ikatulo, the virtue of perseverance. Saint Francis persevered until his last breath. Di ba? Han pag-ipapahayag han Ginoo ha iya an kapilya han San Damiano, he had nothing. He had nothing. But he persevered han iya pagkadto han mga tawo, asking for them, nga iya ginaaro, waray mga simento, waray mga aro han kwarta, kundi kun ano an nakada han tawo, bisan la gutiay nga bato or dako nga bato, dad-a ngadi, and we will build the church of San Damiano. Ano, he was able to build the church of San Damiano. Ano, nagsunod-sunod an mga follower niya, and inabot an panahon that he was able to finish the church of San Damiano. Of course, he did not only build the church, he also built an kinabuhi han tawo. He built himself and he built the lives of his brothers. If you had seen the movie Brother Sun and Sister Moon, di ba? Naglilibot hira, pangaro hin pagkaon. Bisan ano an ihatag ngadto ha ira, malipayon hira. They persevered dida han ira kahimtang, ngan ini nagmaminungahon, because everything was being entrusted to the Lord. Nga amo it ikaupat nga virtue. Entrust. Entrusting everything to the Lord. He entrusted everything to the Lord. Ngan an kinabuhi niya, diri na an iya nasusunod, kundi an karuyag han Dios dida han iya kinabuhi. Kabugtoan ko ni Jesucristo, when we entrust ourselves to the Lord, diri la an Ginoo hin mahatag ha aton hin mga material nga grasya, mahatag gihapon hiya ha aton espirituhanon nga grasya, mahatag gihapon hiya ha aton kakusog hin kakiisog to continue the work of our Lord Jesus Christ. Kon aton baga kikitaon, ano, ada kay hope nga didto hiya. Humility, offering oneself to the Lord, perseverance, and entrusting everything to the Lord. Diri man siguro, ano, masayod, pero posible mahitabo kon aton paningkamutan dida ha aton tagsa-tagsa nga mga kinabuhi. It is true, it is not easy to live 100% the life of Saint Francis. Diri masayod. Diri masayod. Pero hin kon ano an aton kinahanglan masunod nga mga birtudes ni San Francisco, pwede naton sundon. Ayaw la pagtigdaa. Ano? Ano kay may lumabaw kan San Francisco? Ano? Mausa, maduha, matulo, ano? Nga mabubutang naton, mapra-practice naton nga makasiring kita, "I am a Franciscan." Ano? Ito hiya, makapaningkamot kita dida ha aton tagsa-tagsa nga mga kinabuhi. Kay waray pa ngani siguro, ano, yana nga mga panahon, 100% nakasunod an kinabuhi ni San Francisco. Ano? Hadto nga mga panahon, nakada hi Saint Anthony of Padua, nakada hi Santo Padre Pio. Pero yana ha aton panahon, ha moderno nga panahon, waray pa gud ada may nakasunod kan San Francisco de Assisi. And maybe, usa ini ha aton. Ano, pero diri ako hiton. Ano, diri ako hito. Ano, siring pa ni Father Yinging kan Archbishop. Archbishop, hi Father Willie Franciscan ito hiya. Pero usahay, waray dida ha iya an simplicity. Ano? Didto hiya magsiring ha Roma. Panakadto kami ha Roma. Ano? So, tinuod, diri masayon. Diri masayon, pero posible kon aton paningkamutan. Amen. Amen. An pagpinit-pinit o paghatag hin sarandag han tinapay, tigaman han aton pagkaurusa, aton pagkaurusa nga mga Kristiyanos, aton pagkaurusa kita dida, pagkaurusa kita dida kan San Francisco, an pagpinit-pinit han tinapay, tigaman gihapon an aton pagpaangbit han kinabuhi ha kada usa. Gihataasi, makagarahom ngatanan, puno hin kamaupay nga Dios, nagdadayaw kami ha imo, kay ikaw amon Dios. Nagdadayaw kami ha imo tungod han damo nga mga pamaagi han imo pagpasugot han imo kalugaringon ha amon dida han kadadayawan nga imo himuon. Kon nilabaw han ngatanan, magdadayaw kami ha imo, tungod han imo pakig-usa ha amon, dida kan Jesu-Cristo. Tungod han iya kamatay ha krus, nahimo hiya para ha amon nga imo pulong hin paglaom ug kinabuhi. An imo pulong nga paglaom, bag-o nga tinikangan, nag-agat kan Francisco pagkakaon hin otro tikang han agbon han waray kahuman niya nga mga inot. An imo pulong nga kinabuhi, pulong nga nakasugad kan Francisco hin pagkarawat hin kamatayon nga iya bugto, nagtubay ha iya ngada ha imo nga kinabuhi nga waray katubtoban. An imo pulong, Ginoong Jesu-Cristo, kakulop yana ngada ha kadayonan. Nagpapasalamat kami ha imo paglaom han amon kinabuhi, kinabuhi nga waray katubtoban. Grabe, matitig. Matitig. Hindi ko nito, hindi nito. Lingkod na kita. Lingkod. Habasit. Tatikan. Tatikan. Dadagko, butit. Dagko. Ginpabot an takna ngan patuman han ngatanan nga misteryo ni Cristo, dida hiya namatay hi Francisco nga malinawon dida han Ginoo. Dida hini nga takna, dadagkutan an kandila ngatanan, tikang hin usa la nga dinagkutan nga kandila nga natindog para kan Francisco. Kadagkuti ngatanan han kandila kan Francisco. An may mga kandila, mapadayon kita pagdagkot han iyo mga kandila. Excuses. Kita na puro makanta. Francis is dead, and Francis is dead. Well, the people of Assisi, of the church, praise and reign in earth, praise and reign in and the power in earth. One day persecuted, so is life. He is the light of the world and the mirror of the world. He is the son of this earth and the world are rebirth. He is the light of the world and the mirror of the Lord. He is the song of his earth, and the world will all rebirth. Francis, this. So let's proclaim that Francis is alive. He is the light of the world and the mirror of the is the light of the world, and the mirror of the world, is the salt of the earth, and the hope of our rebirth. Mag-ampo kita, kita ngatanan. Santos ka Ginoo, tuod han kinabuhi ug susbanan han amon nga amay San Francisco, didi hini nga amon pagsaurog han pagpanaw ngan pagkinabuhi, baguhan nga kaliputasan namon, si Cristo, San Francisco, tabi kami hin kusog, pagsulti, han pagkaiba-iba, pagkaiba-iba, ngan sarusarabot. Tagi kami hin tinuod nga pagpahinabsanon, kasingkasing, espiritu, han diri makatayason. Tatay Francisco, igampo kami, igampo mo kami, basi kami makasunod han kakablasan, sunod. Basi kami makasunod hin kamatatagon, ngan makasugad kami ha imo hin paghigugma kanunay kan Cristo nga ginsakit ha krus, nga kaupod han Amay ug han Espiritu Santo, buhi ug naghahadi, hada kalibutan, hada mga katuigan. Amen. We'll sing, "The Lord Bless You." The Lord bless you. May the Lord keep you. May He show His face to you and give mercy. The Lord bless you. The Lord keep you. May He turn His countenance and give you peace. The Lord bless you. The Lord be with you. And with your spirit. And may Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Saint Francis of Assisi, pray for us. Happy feast day. Happy feast day.